field. You sharpen your skills and you learn and grow. Keep in mind that learning is not a one-time event, but it is a continuous journey. Grab every opportunity that comes your way. It is the key to personal and professional growth. Lastly, I encourage all the youth leaders to put God first. May His grace will always be with you forever. Don teaching speech ngaolan tukan hatüo pha tamnang. Tüoke she hatüo ngaolan shai ji hüyangpoi iya tukan jam ne she hingin jam ngohnang sha. Participants khan bi aro audience khan bi sob milai kena ase. Bishi handsome aro beautiful ladies khan bishi ahise. Etu opor te thaka toh committee la secretary khan ase. Etia kotha koa toh ama khan la finals ase. Etia ama khan pastor para opening kick out kuribo. Oh, halise. Goal score kurise pastor para. Tai bi tai la time te toh Ronaldo nisna thakise hola. Sa sen pu nan het pu de mulan chem tao, pu yoi nan pha hak chem tao pu de mulan de menyong pha de nang. Mulan ok pu ji pu hiam poi. First hai second ni hai ok lang na ngai pu. Mulan chem le mei un ji pu hiam poi. First second ni hai le pu. Hiam poi, won pu hai haki pu wang lam ma, haki hai ngo nang. Yong mei ya poi kopal ok pu hai ya se ok pu ngo nang. Adu mei de ok pu hai ya se ok ngo nang. Yok pa lo nong mong meng ye te lak te ni a, team pen ma lem ngoi pei pu ngo nang. Tuni won na pei wa, mulan da menyong pha te nang. Hüyange tenya hatüo won wa, mena teman-a, teman skill haolak jingne je hüyangpoi, teman ya naolan, je naolan shüp shayange, Kahwang ngao pha jan hoi ilak she, üno teman hüke shüp jempu shiyongpu wa tao hei ngohnang, ngena yongpa yeje, hüme, sa, result declare ne menglak. First me, Ayo Memorial School. Iman peiye, hatüo prize receive ne menglak jingne tongnang. Aro etia second te, Eki Kai, tahan ke request kuri ase, prize receive kuribo karne. Masa sob ngonang.